Rebuild and Restore YouTube channel ngaina a ana en zelte, hiai a video kipost te midangte khualna a ana share sawn zelte tungah a masan kipahthu kon gen ahi. Thukhun Lui hun lai a Abraham leh a suante puk toh a a va taina mun uh. Thukhun Thak hun a Joseph leh Mary in Jesu a va taipihna gam uh. Bible a gam minthang mahmah Aigupta gam leh a sunga lui poimoh petmah Nile lui toh kisai sut khawm le chi ihi. A masa in hiai Aigupta gam koi taka om hi hiam chih map ah en khawm sin le. Eite tenna gam India hiai ah a om a, hiai apat tum lam pang ah en phei le. Hiai a Egypt kichihna gam ahi. Bible a Aigupta gam i chihchih pen uh. Hiai gam min kha Malai Greek a Aiguptos kichi ahi a. Eite'n Aigupta chi a i leh uh kha i let nalh mahmah uh ka sa ahi. I Laisiangthou ah hiai gam kigelh mun mahmah a. Thukhun Lui hi in Thukhun Thak ah hitaleh kimu mun mahmah hi. Tua banah hiai gam a om Nile lui bang le Bible a lui min kigelh khate laka a minthang mahmah pawl hi ding ahi. Hiai ahi Nile lui. Tuni in hiai lui toh kisai leh Aigupta gam toh kisai theih dia poimoh omte laka tamlou bek sut khawm le chi ihi. Hiai Aigupta gam omdan Mosi hun lai toh a kikhiat luatna om din a gintakhuai kei a. A gamgi bel Malai hun toh kibang chet nawnlou ding a, himahleh huchitel in kilamdang lou ding hi. Nidang a Aigupta gamgi i en sin ding. Aigupta tung chet ah Mediterranean tuipi om a. A suah lam ah Arabia leh Red Sea om hi. A nuai lam ah hiai lak vel ah Nubia om ahi. Aigupta tum lam a gam keu pen Great Desert ana kichi ahi. Aigupta gam kha seh nih in kikhen a, a khatna ahihleh Lower Egypt ahi a, the Plain of Delta le kichi hi. A nihna pen ahihleh Upper Egypt ahi a, the Valley of Nile le kichi hi. Hiai Aigupta gam a dunglam sau dan ahihleh kilometer 836 lak vel a ana sau ahi. Greek historian khat in hichi in ana gen a, "Egypt is the gift of the Nile," ana chi hi. Hiai a gen kha dik mahmah ahi. A ziak ahihleh hiai Nile lui om kei leh Aigupta gam i chih piang khollou ding ahi. Aigupta gam bel gam keu gam ahi a. Hiai Nile lui pen a kingakna uh leh a hinna nak uh suak hi. Hiai Nile lui let zel in tuichim tung zel a, huai in a kim leh kiang ah lei hoih omsak hi. Hun paisa a i na sut uh Euphrates lui leh Tigris luite a tuichim tung pen a gam mite adia a buaihuai mahmah lai in Nile lui pen bel Aigupta mite adia hamphatna suak hi. Aigupta gam ahihleh gam keu gam ahi a, hiai Nile lui om kei leh lou bawl theihna ding omlou ding ahi. Hiai Nile lui pangte lei hoih pen mah in lou bawl thei a, van vuah tui ah kingak ngailou in lou bawlna dia tui poimoh teng hiai lui in pia hi. A lou uh leh a huan ua haichi a tuhte khawng uh leh a gam ua haichi piangte a min uh ei pau a ka theihlouh ziakin hon gen theilou ka suak a, na hon ngaihsiam uh ka hon ngen ahi. Aigupta gam a Joseph a lal lai a, a pa Jakob leh a sungkuante a tensakna mun hiai a Goshen kichihna mun ahi. Amau kha Aiguptate toh tengkhawm lou uh ahi. A ziak ahihleh Israel tate kha ganching mite hi ua, Aiguptate'n ganching mite kha kihhuai sa uh ahi. Huaiziak a ana tengkhawm lou uh ahi. Hiai Goshen gam bel gam hoih petmah ahihdan i Bible ah le chiangtakin ana kigelh ahi. Aigupta a teng milip phazah ahihleh UN data ah 2020 kum in crore 10 val hi a. Romte hun lai in lakh 70 lak vel hi dia gintak ahi. Israel tate hun lai in ahihleh lakh 70 sanga tawm zaw tham ding uh ahi. Hiai Aigupta mite suangtu kua hi hiam chih sut zual le. Bible ah Genesis bung 10 lak i pansan ding a. Noah in tapa thum nei a, Shem, Ham leh Japheth ahi. Ham in tapa Kus, Mizraim, Phut leh Kanan a nei hi. Hiai a Mizraim pen kha Aigupta mite suangtu hi dia gintak ahi. I theihna uh behlapna din hiai hon gen leng. Hebrew leh Aramaic pau a Aigupta genna dia Mizraim ana kizang ahi. Bible sim utte adin hiaite Genesis bung 10, Sam number 105, tang 23 leh tang 27. Sam number 106, tang 22 ana sim le. I theihna uh behlapna din, Aigupta mite laka nam sang leh nam niam chih dan a kideidanna ana omlou a, numei leh pasal kal ah leng huchidan kimuhniamna ana omlou in, society sunga numei zahna hoihtak piak ana hi uh ahi. Huaiziak leng ahi ding a, numei Pharaoh leng ana nei uh ahi. Aigupta ten zi khat sanga tamzaw neih phal thou mahle uh, khat kan nei khollou uh ahi. Aigupta ten a sih chiang un a muat theilou din kibawl zel ua. Aigupta te adingin sih hun pen hinkhua a a poimoh pen hun in ngaihsun uhi. Huaiziak leng ahi ding a, Jakob a sih in ni 70 tak Aigupta ten ana sun hial uh ahi. Han pen mihingte adia inn diktak dan in koih uhi. Han khawng a milim gelh chihte khawng ana thangsak mahmah uh ahi. Aigupta ten pyramid khawng han in ana zang uhi. Hiai a ka lungsim a hong lang khat chu, Jakob in Kanan gam a a pi leh pute hankhuk Makpela a kivui ana ut tintenna ziak leh Joseph leng Kanan a kivui a utna ziak eiten i theihlouh uh om din ka gingta ahi. Egyptian archaeologist minthang mahmah Flinders Petrie in a genna ah, Aigupta gamten Pathian khat chauh ana be ngei uh ahi, chi a. A khonung a amau nam tuam zir a pathian tuamtuam hon nei uh ahi, chi. Hiai kha dik dingin leng a gintakhuai ahi. A ziak ahihleh Ham suante ahihman un a pu leh pate un chu Pathian diktak eite Pathian ana bia mah uh ahi. Aigupta ten pathian tampi tak nei ua, a kumpipa uh Pharaoh leng pathian dan in koih uhi. Nile lui leng Aigupta te adia manpha lua ahihmanin Nile lui leng ana be hial uh hi dan ahi. A pathiante lak ua a minthang deuhte hiaite ahi. I theih khemkhem di un hiai hon gen leng, a pathiante uh ni khat a an thum vei piak ngai chih dan khawng ahi. A pathiante uh kiteng a ta nei chih dan khawng leng gingta ua, huchiin a pathiante uh innkuan kuan in leng khen uhi. A gindan un a pathiante uh laka a nu leh pate uh pathian lian leh a tate uh pathian neu deuh chih dan khawng ahi. Aigupta gam a Israel tate kum 430 om ua, Pharaoh in a bawl gentheih dan i thei uhi. Israel tate Aigupta apan hong pawtkhiak nung ua, Aigupta toh a kibuai khak nawn lam uh i thei khol kei ua. Himahleh ana kibuai nawn tham uh ahihdan Bible ah kigelh hi. Kumpi Solomon nungin Israel lalgam seh nih hong kisuah a, Israel leh Juda in hong kikhen uhi. Hichia hong kikhen chiang un a hat di bangin hat lou ua, huaiziakin melmaten ngap thoh deuh uh ahi ding ua. Aigupta kumpipa Pharaoh Sisak khatna kuantou a, Juda gam sualin Jerusalem a Pathian inn leh kumpipa inn a goute leh dangka-eng tengteng pokhe vek hi. Bible sim manten Kumpipate khatna bung 14 tang 25 apat sim le. Hiai kum kha Bible ah kigelh kei mahleh BC 925 lak hi dia gintak ahi. Bible ah kigelh lou khat hon gen lai leng, archaeologist te thil muhkhiakte apan a kithei thei chu Aigupta kumpipa Pharaoh Sisak in hiai a Juda a sual khit a Israel a leng paitou suak a Israel leng va sual hi ding dan ahi. Aigupta te leh Israel tate kituak hetlou i sak lai in, ana kipanpih hun uh leng ana om thepthup zel ahi. Assyria ten Israel gam la ua, huchia Israel tate salmat in a gam lam uah a pi nung un Juda gam leng lak sawm in hong kisa uhi. Kumpipate nihna bung 19 tang 9 lak i sim leh i thei ding ua. Huailai in Hezekia Juda gam a kumpi ahi a, Judate panpih dingin BC 700 lak vel in Kus kumpipa Tirhaka makaih in Aigupta sepaihte hong kuantou uhi. Hichidan khawng a leng ana kipanpih kha thepthup uh ahi. I theihna uh behlapna din hiai a Kus i chih gam mite suangtupa kha Ham tapa upa pen ahi a, Aigupta te adia a upa uh chih ding ahi. Tua banah Kus, Sudan, Ethiopia chih gam a kigen chiangin a kibang ahi. Hun dang khat ah Aigupta leh Israel tate ana kidou nawn ua. Battle of Carchemish a Assyria panpih a Babylon dou dingin Aigupta kumpi Pharaoh Necho nihna kuantou a, A lampi ah Juda gam a tot ngai hi. Kumpipate nihna bung 23 tang 28 apat khong sim le. Aigupta sepaihten Juda gam a tot di uh, Juda kumpi Josia in ana phal louh takin kidouna piang hi. Hiai kha Battle of Megiddo kichi a, BC 609 kum ahi. Hiai ah kumpi Josia in sihna tuak a, Aiguptate khutnuai ah hong om lou uhi. Ahi a kumpi Pharaoh leh Assyria ten leng Babylon mai ah vuallelhna va tuak uhi. Hun dang khat ah Aigupta ten Israel tate a panpih khakna uh om nawn hi. BC 588 leh 586 lak khong in kumpi Nebuchadnezzar in Juda gam la din hong kisa a. Aigupta kumpi Pharaoh Hophra in Juda gam va panpih a, hum dia a kisak leh va humbit zou lou hi. Huchiin Israel tate Aigupta gam ah gal tai sukin zawlnei Jeremia leng a tonpih ua. Hiai a Tahpanhes kichihna mun va tung uh hi di dan ahi. Jeremia bung 44 tang 30 leh bung 43 tang 6 apat khong sim le. Huchiin thukhun lui leh thukhun thak kikal in Aigupta gam ah Israel tate tampi tak pha nawn man ua. Hiai Alexandria kichihna mun ah tam diak hi di dan uh ahi. Huchiin thukhun thak hun hong kipan a, Jesu leng a pian khit phetin a nu leh pan Aigupta gam ah hong tai sukpih uhi. Aigupta gam a koi lak ah om uh hiam chih bel i thei kei ahi. Aigupta gam a hiai Alexandria mun kha Israel tate adin mun poimoh petmah hong suak a, Israel taten thukhun lui Greek pau in hon let khia ua, LXX i chih uh, Septuagint hong piang khia ahi. Hiai kha sut khak in i nei ngei di ua mah, theih himhim dia poimoh khat ahi. Mosi makaihna ah Israel taten Aigupta a pawtsan hun ua, Aigupta kumpi hi dia gintak nih om uhi. Amenhotep nihna leh Merneptah ahi. Hiai chet chih kigen thei kei mahleh, hiai tegel lak a khat zaw samsam hi ding a gintak ahi. I theihna uh behlapna dingin hiai hon gen leng. Pharaoh i chih kha title ahi a, mi min hilou ahi. Aigupta gam a kumpite title ahi. Israel taten Aigupta gam a pawtsan lai ua Pharaoh pen Amenhotep nihna ahihleh, Israel tate nasataka bawl gentheitu Pharaoh pen kha Thotmes thumna hi ding ahi. Thotmes thumna sanggamnu Hatshepsut pen Mosi ana kemtu hi ding chihna ahi. Israel taten Aigupta gam a pawtsan lai ua Pharaoh pen hiai Merneptah ahihleh, Israel tate nasataka bawl gentheitu Pharaoh pen kha Rameses nihna hi ding a, Rameses nihna tanu in Mosi a ta dia ana enkol chihna hi ding ahi. Hiai tegel lak ah khat zaw samsam hi dia gintak ahi a, koi pen dik hiam chih bel chiangtakin kithei lou hi. Aigupta gam leh a mite toh kisai theih tuak dang tampi om lai ding a, himahleh hiai zah khawngin i hun sak ding a. Hiai video tungtawn a Bible sim lunglutna i neih beh uh deihhuai a kisa petmah ahi. Midangte khualna ah hiai video i share sawn theih leh kipahhuai mahmah ding ahi. Entute Toupan hon vualzawl chiat hen.